Moin, leve Lüüd, ik bün weer de Harm un ik bün ja jüst torügg na mien Berenfatt un irgendwat deit sik hier. Ik mag gor nich över den Hügel weg, dor löppt wat. Ik bün ja jetzt ziemlich dicht dran. Ik weet nich, wie dicht, aver leep dicht. Un ik weet, dat sik hier irgendwo wat deit. Wo is mien Fatt? Wo is mien Fatt? Ik seh mien Fatt nich. Ik mutt mal kieken. Dat Ding mutt vör mi ween. So, ik gah jetzt ganz langsam vörut. Dor löppt he. Jo. Wat segg ji? Heff ik hum oder heff ik hum nich? Ik glööv, de liggt dor achtern. Glööv ik. Oder ok nich. Wo hebbt wi denn dor Bloot? Oh, hier is Bloot. Ah, nee. Körper. Oh, nee. Nee, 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 nee. De is weer 20.000 Kilometer lopen. Na, ik heff ja weer en Glück. Eerst leep dat so goot un jetzt heff ik vulle Serie. Na. Upp, torügg. Ja, denn mal weer söken, wa? Shit. Seker weer irgendwie Been oder Schullerblatt oder so wat, tipp ik denn mal. Ja, ik maak mi denn op den Weg un wenn ik hum denn finn, denn sehn wi uns weer. Bit denn. So. Ik heff hum. Is nich allto wiet kamen, aver ik heff doch 'ne Wiel bruukt, um de richtige Fährte weer to finnen. Ik bün all hen un her lopen. Wiel ik immer de flüchtende Spoor harr, de gung immer weer na Berenfatt torügg. Aver do bün ik eenfach blindweg bietjen wieder lopen. Ja, un dor harr ik hum ok al in Oog. Dor achtern liggt he. Mal kieken, wo ik dor. Dor liggt he. So, aver denn sünd wi hier bi dit Fatt sünd wi denn ok fertig. Denn wesselt wi mal na Fatt Nummer 2. Ik heff ja miene Campingutrüstung mit. Dor köönt wi denn ja woll even hen teleporteren, harr ik woll seggt. Villicht kriegt wi dor ja noch en bietjen wat. Un ik glööv, wenn ik dissen Deel denn hier to Enne dreiht heff, denn will ik dat goot ween laten för vandage un will denn noch mal op Swattbären. Oh, torügg. Irgendwat steiht hier. Ik seh aver nix. Ha. Hier steiht doch en Pilz. Ik weet ok nich. Na ja, is ok ja egal. So, den nehmt wi noch. Jupp. De Kollege weer en Twintiger. Hier, dat sünd also immer so 20. En bietjen sworer kunn se ja woll ween. Aver ik heff ja nu. Aver mit den Kollegen, ik bün jetzt op 54. Dor gewinn ik keen Appel mit. Na ja, denn wesseln wi jetzt mal. Ik mutt even op M. So, un denn gahn wi jetzt mal. Dor wull ik geern hen. Möcht Sie, kosten drei Einheiten meiner Campingausstattung. Jawoll, dor wüllt wi hen. Goot. So. Dor achtern löppt wat. Ik heff dor wat lopen sehn. Wat hett hier ropen? En Reh. Aver dor achtern hett en Beer lopen. Dat heff ik sehn. La, la, da, da. Dor hett en Beer lopen. Is dat in miene Richtung? Ik mutt mal en Punkt maken, wo ik hen will. Dor will ik hen. Hunter Mate. Oh, nee, dat is jüst entgegengesetzt. Egal, denn hett he Glück hatt. Ik will, nee, so ganz entgegengesetzt is dat ok ja nich. Egal. Ik stev mal los. Un ja, wi seht us. So, ho. Hier bün ik weer. Un zwar löppt hier irgendwo wat. Ik weet bloots nich wat un ik weet ok nich wo genau. Ik weet bloots, dat dat op de linke Siet von mi is. Jetzt is et rechts. Dor en Reh. Of wi de woll kriegt? Oh, de kummt op mi daal. Oh. So. Ik glööv, de liggt. Glööv ik, weet ik nich. Mal kieken. Ik heff em wenigstens nich lange lopen. Jo, Lunge, Herz. De kummt nich all to wiet. Lunge, Herz. So. Dat is de nächste. Ah, torügg. De will wi mitnehmen. Gifft hier alles. Gifft hier alles Punkte, de man sammelt, ne? Oh, hier, dor liggt he al. Jawoll, Schulterblatt, rechte Lunge. Goot, is genehmigt. Dat weer ja wedder wat för twüschendurch. Ja, goot. Ik schalt mal weer of. Un villicht drapen wi ja noch irgendwat hier ünnerwegens na us tweetet Bärenfoort. Bit foort. Oh, dor bün ik weer. Un zwar bün ik jetzt ganz in de Neeg von mien tweetet Fatt un dor is doch al, och du Schiete. Also, ik seh mindestens dree. Twee. Ik tro mi gor nich mehr to bewegen. Dree. Oh. Ik will dor boven op den ollen Steen will ik op. Von dor scheet ik de nämlich över. Ik hebb hier nämlich keen Telt stahn. Bloots jetzt vertellt mi mal, welke is. Ah, dat will ik jetzt gor nich weten. Dat sünd mindestens veer Stück ween. Mindestens. Also, ik laat de jetzt mal liggen un gah hier baven op mien Dings. Un wenn sik wat deit, meld ik mi weer. Bit foort. Nee, ik söök de op. Dat is Blödsinn. Nich bit foort. De sünd ja, in'n Moment sünd de weg. Denn gah ik jetzt mal en beten zügiger. Denn bün ik De kamen nämlich op Garantie alle veer, alle dree noch weer. Mutt man bloots en beten oppassen, wiel de annern, wenn de ehr trüggekaamt, de hebbt nämlich leep miese Luune. So, dor liggen. So. 23, kiek es, dat is al en beten wat beter. So, is weer torügge op mien Steen. Hebb nu opnahmen, ja. Un denn luern wi mal op de nächsten. Villicht krieg ik de ja. Alle dree. Ja, dat lett goot. So, hier baven stoot ik nämlich immer, wenn ik hier hoochkaam, hett sik dat. So, hier stoot ik immer un denn kann ik de wunnerbor scheten. Also, en Telt bruukt man hier gor nich. Also, ik hebb hier noch nie een hatt. Hett ok immer goot lopen. Jo. So. Un wenn ji jo nu weer fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes? Oder, oh Gott, Harm, wat is dor denn weer maakt? Denn kiekt jo den nächsten Deel an. Un wenn ji bitte willt, ik hebb dat lange nich mehr seggt, denn laat ok mal en Dumen dor oder villicht en Kommentar. Bit denn. Winke.